lep je tukaj. Kamniški dedec. Sonca koliko hočete, vitamina D tudi. Kar lepo ga žge. Doli pa vlaga. Pa seveda virusi, ne? Nekje so drugače virusi, najrajši doma kot vlagi, ne? Naprej grem. Super je. Super. To ste si vedno želeli. To bo čao. Idemo dalje. Postavit ćemo vrh. Končno. Promenada. Po tistem šaju prej. Grozno. Stavit ću vrh. Evo, čez grebenčke, gor, dol, malo prečenja, malo plezanja dol, malo plezanja gor. Zelo razgibano.